السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. يقول الله جل وعلا: لقد خلقنا الإنسان في كبد. La cakk annu ddunit-agi, ay aytma, tebna f lmataɛib, tebna f lmacaq, lhumum, maṣaib. Yiwen ur yettaf rraḥa deg ddunit, rraḥa, ncallah, ad tt-naf deg lǧennet. Deg ddunit akka i tt-ibna Rebbi lɛalamin. Fa ad naf, ay aytma, kul yiwen d acu i d lhemm i t-iwɣen. Kul yiwen d acu i d lmuṣiba i d-iɣlin fell-as. Kul yiwen ideɛɛu Rebbi ad iferrej Rebbi fell-as lhemm-is. Yiwen ad k-iqqar: "A ccix, dɛu-yaɣ-d, iɣɣa-yi lekra, iɣɣa-yi lekra, ur zemreɣ ad ssawḍeɣ ad xellṣeɣ lekra-inu. Dɛu-yi-d Rebbi ad iferrej Rebbi fell-i." Yiwen ad t-id-tafeḍ yesɛa amuṭin, yettazzal fell-as ṣṣbeḥ leɛca, yeqqar: "A ccix, dɛu-yi-d Rebbi ad iferrej Rebbi fell-i lhemm-ayini." Kul yiwen, ay aytma, d acu, deg wacu i t-ibtala Rebbi lɛalamin. ولا شك أن المؤمن مبتلى. ولا شك أن المؤمن, ay aytma, مبتلى. Yiwen ad k-iqqar: "A ccix, dderya-inu sehblen-iyi. Sɛiɣ yiwen, iffeɣ-iyi ubrid, dɛu-yi-d Rebbi ad iferrej Rebbi, atan yettɣaḍ mi ara d-ittwali akka tasa-s akka-yi, iqerreḥ-it wul-is mi ara d-ittwali tasa-s akka-yi, yeɛni deg yir lḥala." Aqis, waqis, yiwen ad k-iqqar: "A ccix, ur xeddmeɣ ara, ulac lxedma, ad kecmeɣ axxam, ur sɛiɣ ara ameṣruf, ur sɛiɣ ara s wacu ara d-qḍuɣ. Lḥeqq rrusu n waman, ur sɛiɣ ara wacu ad xellṣeɣ, rrusu n trisiti, ur sɛiɣ ara wacu ad xellṣeɣ. Ur zemreɣ ara ad kecmeɣ am nekki am lɛibad, ad awiɣ aqeffu, ad kecmeɣ ssuq, ad d-qḍuɣ." Kul yiwen d acu i d lhemm-is. Ad iferrej Rebbi fell-asen, fell-aneɣ ajmaɛin. Ass-agi, ay aytma, ad d-awiɣ yiwet n teqsiṭ, tlata n yergazen. D l'exemple. Iḥka-yaɣ-ten-d Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ijeɛɛel-aɣ-ten d l'exemple. D lqudwa. Amek i iferrej Rebbi fell-asen, wamek ara d-iferrej Rebbi lɛalamin f kul lmumen yellan iḥeqqeq-d bicerṭ, yellan iḥeqqeq-d ttaqwa, lxuf Rebbi, والعمل الصالح. ووعد من الله, d lweɛd Rebbi. Rebbi ur ixlef ara lweɛd-is. ولن يخلف الله وعده. U d Rebbi i d-innan deg awal-is: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Wellah ar win ara d-yagden Rebbi, ara d-iddu s ṣṣfa gar-as d Rebbi, ara d-iddu s lḥeqq gar-as d Rebbi, war d-yili ur ittɛedday ara tilisa n Rebbi, ur ittɛedday ara ayen ɣef wacu i t-iḥerrem Rebbi, wellah ar d-yili Rebbi did-s. Wellah ara t-irfeɛ Rebbi. Wellah ara t-inǧu Rebbi. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Taqsiṭ-agi n tlata n yergazen-agi i yellan, iḥka-yaɣ-ten-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, fkan-aɣ-d amtila ɛḍima deg lxuf n Ṛebbi, u tayi d rrisala i kra n waytmaten-nneɣ. Fkan-aɣ-d lamtila ɛḍima deg ttaqwa, deg lxuf n Ṛebbi, deg ṭṭaɛa n lwaldin, deg lɛafaf, deg lmusamaḥa, deg ṣṣidq, deg lixlaṣ, deg lamana, d ayen i yuḥwaǧ lmujtamaɛ. Fkan-aɣ-d lamtila deg tiyaki merra. D acu-tt taqsiṭ-agi i ɣ-d-iḥka Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? Qqaren-as qiṣṣat Aṣḥab lɣar. Taqsiṭ n Aṣḥab lɣar. Menhu-ten Aṣḥab lɣar-agi? Yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, حديث رواه الإمام مسلم في صحيحه، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: بينما ثلاثة نفر يتمشون أخذهم المطر فآووا إلى غار في جبل، فانحطت على فم غارهم صخرة من الجبل فانطبقت عليهم. Kullec iǧɛel Ṛebbi lɛalamin, ayen ara d-yilin, ad d-iɣlin d lmuṣiba, d wayen s wacu ara k-irfeɛ Ṛebbi lmuṣiba, ssebba. Kullec itteddu s lasbab. Ad k-d-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin lmuṣiba, Ṛebbi iɛlem annu lmuṣiba-nni, bac ad k-ikkes lmuṣiba-nni, ad k-d-iǧɛel Ṛebbi ssebba. Fa yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, tlata n yergazen-agi yatmaccawn, tteddun deg lexla. Iǧɛel-asen-d Ṛebbi lɛalamin ssebba. D acu? Teɣli-d lehwa fell-asen. Teṭṭef-iten lehwa, teɣli-d lehwa fell-asen, ufan yiwet la grotte, yiwen lɣar. Kecmen bac ad durqen dinna. Yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iɣli-d fell-asen yiwen ublaḍ, ibleɛ-asen la grotte-nni. فانحطت عليهم صخرة فانطبقت عليهم. Ibleɛ-asen la grotte-nni, ur ẓrin acemma n tafat. Ibtila, imtiḥan. Men ara n-iselken deg lhemm minna. فقال النبي عليه الصلاة والسلام، فقالوا، ufan ulac d acu ara n-iselken. Ufan-d yiwen n lḥel. Lḥel-agi d wayen i bɣiɣ ad d-iniɣ i waytmaten-nneɣ. Yal yiwen yesɛa lhemm, muṣiba, ayen kan. Azuḥ ur iwɛir ɣur Ṛebbi. Azuḥ ur iwɛir ɣur Ṛebbi. Ṭleb Ṛebbi kan, dɛu Ṛebbi, Ṛebbi ad k-tt-id-isahel. Yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, فقالوا في رواية مسلم, nnejmaɛen uyar-asen, décidin-d d acu ara xedmen. قالوا: انظروا إلى أعمال عملتموها صالحة لله، فادعوا الله تعالى لعل الله يفرج عنكم. في رواية للإمام البخاري قال: لن ينجيكم الله من هذا إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم. Ur ḥeqqer ara a yemma ayen txedmeḍ d lxir, ur ḥeqqer ara amek ara k-iǧɛel Ṛebbi d ssebba, k-isellek Ṛebbi zzay-s. Yiwen wass kan akka k-isellek Ṛebbi zzay-s. D acu? Xdem lḥaǧa, xdem lḥaǧa. عمل ترجو به وجه الله. Anda ara teṭṭemɛeḍ azekka, seld azekka, d lɛamal-nni ara k-inǧu Ṛebbi zzay-s deg ddunit, deg laxert-ik. أعمال سرية. Ilaq ad teffreḍ. Ffer ɣur-k akka, kra leḥwayeǧ akka, أعمال, gar-ak d Ṛebbi kan. Yiwen ur n-tiɛlim. S lɛamal-nni, Ṛebbi araḥ ad k-isellek zzay-sen deg ddunit, deg laxert. Nnan-as: "Wellah ma isellek-aɣ Ṛebbi dayi, anagar yiwet lḥaǧa." D acu-tt? Ini-as: "Dɛu Ṛebbi s lɛamal txedmemt i wudem Ṛebbi, عمل صالح." Mmektim-d akka, ma yella yiwen wass akka-yi txedmem lḥaǧa Gar-ak d Ṛebbi, txedmeḍ-t i Ṛebbi, ɛamal ṣaliḥ, txedmeḍ-t i Ṛebbi. Dɛu Ṛebbi zzi-s. Wa i s-qqaren التوسل إلى الله أو الدعاء إلى الله بالأعمال الصالحة. Ad tedɛuḍ Ṛebbi s lɛamal i txedmeḍ ṣaliḥ, txedmeḍ-t i Ṛebbi, i wakken ad iferreǧ Ṛebbi fell-ak. Ini-as, mmekti-d. Ikker-d tura umezwar-nni, ad nekcem ṣulb lmewḍuɛ. D acu ara d-nesfayed tura deg umezwar-agi? Argaz-agi lɛali amezwar, d acu ara nesfayed ɣur-s? D acu ara d-nawi d lqudwa ɣur-s? Yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ikker-d umezwar-nni. فقال, irfed ifassen-is, idɛa: اللهم، اللهم إنه كان لي والدان شيخان كبيران وامرأتي ولي صبية صغار أرعى عليهم، فإذا أرحت عليهم حلبت، فبدأت بوالدي فسقيتهما قبل بني، وإنه نأى بي ذات يوم الشجر، فلم آت حتى أمسيت، فوجدتهما قد ناما، فحلبت كما كنت أحلب، فجئت بالحلاب، فقمت عند رؤوسهما، أكره أن أوقظهما من نومهما، وأكره أن أسقي الصبية قبلهما، والصبية يتغاضون عند قدمي، فلم يزل ذلك دأبي ودأبهم حتى طلع الفجر. فإن كنت يا رب، ihder d Ṛebbi, فإن كنت يا رب تعلم، u Ṛebbi iɛlem, تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك، فافرج لنا منها فرجة نرى منها السماء. ففرج الله منها فرجة فرأوا منها السماء إلا أنهم لا يستطيعون الخروج. D acu k-yenna urgaz-agi amezwar? Idɛa Ṛebbi. Yenna-yas: Ya Ṛebbi, sɛiɣ imawlan-iw d imeqqranen deg leɛmer. إن لي والدان شيخان كبيران. Yenna-yas: Sɛiɣ imawlan-iw d imeqqranen deg leɛmer. D tmeṭṭut-iw d dderya-w. D nekki i yesqumayen zi-sen. Wayi d argaz d ameksa, iṭwi lmal. Yenna-yas: Mi ara d-ruḥeɣ ad d-welliɣ, mi ara d-ruḥeɣ ad iṭwi lmal ad d-iwelli, mi ara ani-skecmeɣ lkuri, d acu lḥaǧa ara d-ixdem? Ad iruḥ ad d-ikkes ayefki, wa t-id-ismar aṭas, wa d-izwar deg imawlan-is ad swen, d wani i d imensi-nsen. Ad swen, ad ččen imawlan-is, bac ad yečč netta waḥid dderya-s, waḥid ddexla-ines. Akkenni lḥayat-is merra i tt-d-iwwin. Iɛelleq ɣer imawlan-is, ixdem-iten s ufella uqerruy-is. Yiwen ur izmir ad yečč neɣ ad isew uqbel ma ččan neɣ swan imawlan-is. Yenna-yak yiwen wass, lmal-ines akka ibɛed f umkan anda i n-iṭewwi. Iṭurmu ibɛed, mi d-iqqel, ibɛed f uxxam, ilḥeq-d uruṭar. Yenna-yak ki lɛada, skecmeɣ lmal-nni ɣer lkuri. Ɛeddaɣ, akken i s-qqaren, wwiɣ-d ṭṭas-nni yiɣi. Yenna-yak leḥqeɣ ufiɣ-ten yinen. Ilḥeq-d uruṭar. Yenna-yak ufiɣ imawlan-iw yinen. Yenna-yak فكرهت أن أوقظهما. Yenna-yak ur bɣiɣ ara ad n-sekreɣ. Ur bɣiɣ ara ad n-diranjiɣ. وكرهت أن أبدأ قبلهما. Yenna-yak ula wacwal-iw tarwa-w, ɛeddaw iṭarren-iw akka, ttɛeyyiṭen i laẓ. Lluẓen, bɣan ad ččen, walakin yenna-yas ur tettem ara qbel imawlan-iw. Yenna-yak qqimeɣ akka s ṭṭas-nni, s ṭṭas-nni uyefki, nekki qqimeɣ akka, dderya-w ttɛeyyiṭen, nekki qqimeɣ akka, dderya-w ttɛeyyiṭen, lluẓen. Yenna-yak ami dayen iwli-d lefjer. Allahu akbar. Ami iwli-d lefjer, anɛam, iɛuss-iten, iǧǧa-ten deg ṛṛaḥa-nsen, bɣa ara n-idiranji. Iɛuss-iten ami dayen iwli-d lefjer, kkren-d, ax a baba, ax a yemma, ifka-yasen swan. Nni-as: "Ya Ṛebbi, ma yella twalaḍ ayen i xedmeɣ akka i wudem-ik, ففرج عنا هذه الصخرة." Rruc-nni akka, ḥerrek-itt-id akka cwiya, ad nẓer tafat. Nni-ak Nnabi عليه الصلاة والسلام: فانحدرت الصخرة. Iḥerrek uruc-nni akka-yi, walan tafat, illa annu ur zmiren ara ad ffɣen. Ibɣa Ṛebbi kul yiwen ad idɛu ddeɛwa-ines bac ad ikkes uruc-nni merra. Acu ara nawi d dders, ay aytma? Acu ara nawi d dders? A win i yesɛan imawlan-is, ya imma ad tawiḍ ddeɛwa n lxir, ya imma ad tawiḍ ddeɛwa n, akken i s-neqqar, ddeɛwa n ddeɛwessu, ddeɛwa n ssu. Ya imma imawlan-ik ayi akken iǧɛel Ṛebbi lɛalamin d ssebba anda ara d-ifreǧ Ṛebbi fell-ak lhemm-ik. Squm s imawlan-ik, ǧɛel-is i wudem n Ṛebbi. Ddu deg lebɣi-nsen, deg lebɣi Ṛebbi. Ddu deg ṭṭaɛa-nsen, deg ṭṭaɛa Ṛebbi. Tedɛuḍ Ṛebbi, Allah ad ifreǧ Ṛebbi fell-ak lhemm-ik. Win yesɛan imawlan-is, i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: رغم أنف، رغم أنف، رغم أنف من أدرك أبويه أو كليهما فلم يدخل الجنة. U Ṛebbi iweṣṣa-yaɣ f lwaldin. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Lwaldin iǧɛel-it Ṛebbi d lḥeqq wis sin, zdeffir lḥeqq-is. وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Cektayen-aɣ-d lwaldin acḥal dderya-nsen akka ɛewjen i ubrid, ffɣen i ubrid. Ittarra-yas-d awal, ireggem-iten, balak ikkat-iten, balak. Fa ma yella tebɣiḍ ad k-iǧɛel Ṛebbi tawwurt n lxir, tawwurt n lxir d tawwurt n yimawlan-ik. Ma tebɣiḍ ad k-d-ildi Ṛebbi tiwwura n lxir, tiwwura n lxir d tawwurt n yimawlan-ik. Bedd i yimawlan-ik ad ibedd did-k. Tḍeyyɛeḍ imawlan-ik ad k-iḍeyyeɛ Ṛebbi. Squm s imawlan-ik ad isqum Ṛebbi zik. Tḍeyyɛeḍ imawlan-ik ula Ṛebbi ad k-iḍeyyeɛ Ṛebbi. ولهذا aytma Ṛebbi iweṣṣa f lwaldin: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن فصاله في عامين. Efk-aɣ-d argaz-ayi lqudwa. Lɛebd yellan, cuf ɣer ddaraǧa amek i s-ifka Ṛebbi lɛalamin, قوة الاحتمال، البر. Ɣer ddaraǧa-yi, annu iɛuss-iten, ami d ṣṣbeḥ. Fa d-nini i ccabab-nneɣ, lwaldin-nwen, lwaldin-nwen. Lwaldin-nwen, lwaldin-nwen. Tebɣiḍ ad k-d-ifreǧ Ṛebbi fell-ak lhemm. Tebɣiḍ ad k-d-ildi Ṛebbi tiwwura n lxedma. Ad k-d-ildi Ṛebbi akken i s-qqaren, ad k-iǧɛel Ṛebbi d aseɛdi deg ddunit. Sɛiḍ imawlan-ik, squm zi-sen. إياك ثم إياك أن تفرط في والديك. وعقوق الوالدين aytma هو من أكبر الكبائر. D-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله ثم عقوق الوالدين. ثم عقوق الوالدين. Ma yella teṭṭfer zik kan, xẓer, ṭṭel-d ar lwaldin-ik amek i temmugcid lwaldin-ik. Ma yella teṭṭfer zik kan, ṭṭel-d amek i telliḍ tciwaḥid lwaldin-ik. Ma yella d lɛebd yellan tesqumiḍ zi-sen, tettakeḍ-asen lḥeqq-nsen, txedmeḍ-ten sufella uqerruy-ik, tqadreḍ-iten, aql-ik lxir d ameqqran. Ma yella d winna i iɛebsen fell-asen, d winna i sen-isarran awal, winna i ireggmen, balak winna i ikkaten, ɛlem belli annu ur telliḍ ara deg riḍa Ṛebbi. والنبي عليه الصلاة والسلام iqqar-d: رضا الله برضا الوالدين، وسخط الله بسخط الوالدين. Ma rḍan fell-ak lwaldin-ik, am sseɛd-ik. Ruḥ, atan Ṛebbi irḍa fell-ak. Ma yella sexṭen, feqɛen fell-ak lwaldin-ik, Ṛebbi atan isexṭ, ifqeɛ fell-ak. طبعا في طاعة الله. Ma ad d-nini akka-yi, في طاعة الله. Idan aytma, طاعة الوالدين, wayi i d dders ara d-nesfayed amezwar. Wa illa lukan ad nehder aytma f ṭṭaɛa n lwaldin, d acu i sɛan lqima n lwaldin, wayi ittuḥwaǧ d lmuḥaḍara xaṣ. Ad nqel urgaz wis sin, d acu ara nesfayed? Ikker-d urgaz wis sin. Tayi d rrisala i ccabab-nneɣ kadalik. Rrisala i ccabab-nneɣ yellan deg ɣedren في مستنقع الشهوات، في مستنقع المحرمات. Ccabab-nneɣ yellan meskin iwi-ten uḥemmal. Iwi-ten uḥemmal. شباب وشابات. Am teqcicin am lwacul. شباب وشابات. مراهقين والمراهقات. Yellan twi-ten akken i s-qqaren taḥemmalt-nni n ccehwa, iwi-ten cciṭan deg ubrid-is, iɣwa-ten, ikelleḥ-iten. Tayi d rrisala. Iqqar-d urgaz-agi wis sin. قال الثاني، قال أحدهم، قال ثانيهم: اللهم، cu i yedɛa Rebbi, i yedɛa Rebbi. اللهم إنه كانت لي ابنة عمي أحببتها كأشد ما يحب الرجال النساء، وطلبتها إليها نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين فجاءتني على قدر 100 دينار، فلما وقعت بينها كما يقع الرجل بالنساء، قالت: يا عبد الله، اتق الله، اتق الله، ولا تفضي الخاتم إلا بحقه. فقمت عنها وتركت ال100 دينار، فقلت: يا رب، إن كنت تعلم أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك، فافرج لنا منها فرجة، ففرج الله منها فرجة. قمة الخوف من الله. Fkiɣ-d argaz-agi lemtel d ameqqran deg lxuf n Rebbi. Yenna-yak sɛiɣ yelli-s ɛemti. Nḥelku kan akka على عجالة kan akka-yi. ولا حياء في العلم. Lumuṛ am tigi ay aytma ur d-yewwi ara ad nsetḥi zi-sent. لا حياء في العلم. وللأسف الشديد, d aya i yellan i nettɛic deg lwaqiɛ-nneɣ. من الفواحش والزنا. Yenna-yak sɛiɣ yelli-s ɛemti, yelli-s ɛemmi, yenna-yak ḥubbeɣ-tt, ttḥibbiɣ-tt. Akken yettḥibbi argaz tameṭṭut. فدعاها للفاحشة، أكرمكم الله وأكرم هذا المجلس. فامتنعت، d tameṭṭut yellan tesɛa ccerf, إلا أنه lefqer yewɛer. Lefqer yewɛer. والنبي عليه الصلاة والسلام yenna-yak lefqer-agi yettawi lɛebd ɣer lkufr. Yewɛer lɛebd asmi ara d-yeɣli, yelḥeq ɣer lqaɛ neɣ ddaw lqaɛ. Yettawi ɣer lkufr, والعياذ بالله. Nek فألمت لها سنة, nek teɣli deg yiwen useggas akka, meskint tuḥwaǧ. Yenna-yak teqbel, meskint, على مقابل 100 دينار. Yenna-yak asmi i ssawṭeɣ, yenna-yak asmi i ssawṭeɣ, d ayen yellan d argaz d tmeṭṭut, yenna-yak tesmektay-d s Rebbi. Tenna-yak, tenna-yi-d, teṭṭegger-iyi-d yiwen umeslay, tezzelzel-iyi. D ameslay-agi anda ara as-tiniḍ i kra n lɛibad, ikcem ssa, iffeɣ ssa, azuḥ ur ittḥerrik deg wul-is. Walakin win i yessnen ameslay-agi biḥeqq, ma yekcem ɣer wul-is, ul-is mazal-it d lḥey. Yenna-yak, tenna-yi-d yiwen umeslay yezzelzel-iyi. Tenna-yi-d: اتق الله, agged Rebbi. ولا تفضي الخاتم إلا بحقه. Ayen txedmeḍ akka d leḥram. إلا بحقه. Iǧɛel-d Rebbi lɛalamin zzawaj. Llant tiwwura anda ara truḥeḍ. وأتوا البيوت من أبوابها. Tenna-yi-d kan agged Rebbi, اتق الله. Ccɛer n lǧetta-ines iwli. Imekta-d lxuf Rebbi, iǧǧa-tt netta s idrimen-nni irwel. الله أكبر. Irwel, ifjeɛ. Akked Ṛebbi. Lehḍra-yi i d-neqqar i xala ccabab-nneɣ, akked Ṛebbi. Akked Ṛebbi a ccabab-nneɣ. Akked Ṛebbi a ccabat-nneɣ. Ayen yellan akka, wala ma lḥaǧa yellan meẓẓiy, lḥaǧa yellan meqqer. Akked Ṛebbi, mi ara k-d-yini yiwen akked Ṛebbi, akked Ṛebbi. Ccabat-nneɣ d ccabab-nneɣ yellan fi ɛalaqat muḥerrama. Atan iffeɣ, atan iwṭer, atan Facebook, atan Messenger, ṣṣbeḥ leɛca, akked Ṛebbi. Wa kan cta d leḥram fell-awen. Tenna-yak, tenna-yak akked Ṛebbi, yenna-yak afjaɛ. Iḥerrek wul-is, yenna-yak ǧǧiɣ kullec, rewleɣ. Yusuf ɛalayhi ssalam, دعته امرأة العزيز فقال, acu s-yenna? إني أخاف الله. فهمت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. سبحان الله. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d, ṣṣenf am wigi, سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Ṣṣenf am wigi, yellan ttaggaden Ṛebbi. Yenna-yak fejɛeɣ, rewleɣ, ǧǧiɣ-tt. Yenna-yak semḥeɣ ma idrimen-nni. Teɣli-d fell-as lmuṣiba, imekta-tt-id. Yenna-yas ya Ṛebbi ataya. U Ṛebbi iɛlem. Yenna-yas ma yella twalaḍ akka annect-a, ǧǧiɣ-t i wudem-ik, ugdeɣ-k a Ṛebbi. Ǧǧiɣ-t d lxuf. D lxuf-inek i yeǧǧan ǧǧiɣ-t akka annect-a, ǧǧiɣ-t i wudem-ik. A Ṛebbi, ferreǧ-aɣ-d lhemm ɣef wacu i nella. Yak فانفرجت الصخرة, ternu tḥerrek. Illa annu mazal ur zmiren ara ad ffɣen. Yebɣa Ṛebbi ad ikemmel wis tlata n ddeɛwa-ines. Naɛam. Nesɛa جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية مسجد تقوى، حي أعجرود، بلدية أميزور، والله لا يضيع أجر المحسنين. Idan, tayi d rrisala i ccabab-nneɣ, خاصة الجامعيين والجامعيات، وأعي ما أقول. Mi ara d-iniɣ الجامعيين والجامعيات, u mi ara d-iniɣ أعي ما أقول، أعي ما أقول. Fa tayi d rrisala i ccabab-nneɣ d ccabat-nneɣ. Wis tlata, argaz-aya lɛali, wis tlata, d acu ara nesfayed zzi-s? Dders wass-ayi i yi-ǧǧan akka bac xedmeɣ takka-yi, usan-iyi-d xilla imawlan, awalan, cektayen-iyi-d f dderya-nsen, annu ur nṭuɛen ara, ffɣen i ubrid, ɛṣan lwaldin-nsen. Wis sin, annu usan-iyi-d xilla waytmaten-nneɣ mi xemmeɣ dders waqila n lḥedd. الغش في البيع والشراء. Usan-iyi-d xilla waytmaten-nneɣ, cektayen-iyi-d ayen i yellan d lbaṭel. U tayi d rrisala i waytmaten-nneɣ ttejjar. Arwaḥ ad twalam lamana. Ifka-yaɣ-d argaz-ayi dders deg ṣṣidq, d lixlaṣ, d lwafa, والأمانة. Wallahi, ar ifka-yaɣ-d yiwen dders, ar yiwen zi-neɣ ma yezmer ad ilḥeq ayen yexdem u yessaweḍ yexdem urgaz-ayi. Wallah, mi ara d-ggalleɣ ɣer Ṛebbi, wallah, yiwen zi-neɣ ma yezmer ar d issaweḍ ad ixdem ayen i yexdem urgaz-ayi s lqewwa n ṣṣidq-ines, d lixlaṣ-ines, d lamana-ines. Acu i yexdem urgaz-ayi? Ikker-d idɛa Ṛebbi. Ttdawiɣ kan akka ɛla ɛujala, ur tt-d-qqareɣ ara, lweqt qrib ad issaweḍ. Idɛa Ṛebbi, ini-as: "Ya Ṛebbi, إن لي أجراء." Wwiɣ-d ixeddamen. Ya wiyak-nni i yesɛan ixeddamen, win i yesɛan lluzin, yesɛa ixeddamen, win i yesɛan muwaḍḍafin, d acifuṛ, d aresuvur, أيا كان. Tewwiḍ-t-id d amaṣiw, neɣ d ak-ixdem deg uxxam-ik, d aplombier, neɣ d électricien, neɣ d amanuvr. Ay waḥed yesɛa mes'uliya f ixeddamen, yesɛa muwaḍḍafin. Tayi d rrisala i kečč. Inna-yas: "Ya Ṛebb," inna-yas, "wwiɣ-d ixeddamen, wi akken ay ixedmen. Asmi d-ilḥeq lweqt n lexlaṣ," inna-yas, "xellṣeɣ-ten." D acu i d lexlaṣ deg lweqt-nni? Lexlaṣ deg lweqt-nni d lmakla. Nni-as xellṣeɣ-ten ɛla farq aruz. Yeɛni, azuḥ n lɣella akka n rruz. Yenna-yak, wwin-ik-in lḥeqq-nsen. Yenna-yak, mi d lḥeqq-nsen, yenna-yak, faraɣiba ɛanhu. Yenna-yak, ixẓer-it akka. Yenna-yak, ur yebɣi ara ad t-yawi. Yenna-yak, yeǧǧa-t, lḥaṣun yeǧǧa-t. Yenna-yak, ur t-yewwi ara, ur yewwi ara lḥeqq-is. D acu i yexdem urgaz-agi? Rruz-nni i s-d-iqqimen akken iɛawed iẓẓa-t, yenna-yak, fazaraɛtuhu, xedmeɣ zzi-s, istetmer-it, ixdem zzi-s. Iẓẓa, iwɣa-d, ijna-d idrimen, iɛawed iẓẓa, ijna-d, iɣa-d idrimen, isɛa, issaweḍ, isɛa tifunasin, ikerraren, ileɣman, isɛa irden, isɛa cci, Allah ibarek. S wacu? S lɣella-nni i d-iǧǧa akken bab-is akken istetmer zzi-s, ixdem. Yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, argaz-nni ilḥeq lweqt iḥwaǧ. Deg lweqt-nni illa ur d-iḥwaǧ ara, walakin ass-nni iḥwaǧ. Iqqel-d uxeddam-nni. Yenna-yas: "Ya hada, addi ilayya ajri." Yenna-yas: "Efk-iyi-d lexlaṣ-inu, ur yi-txellṣeḍ ara akkenni." Lemxeyyer zi-neɣ, ay aytma, billahi ɛalaykum. Lemxeyyer zi-neɣ tura daya, yiwen isɛa axeddam, telḥeq-d lweqt n lexlaṣ, netta-s arwaḥ ak-d-kka 200000. Ixẓer akka 200000, iruḥ iǧǧa-tt. Iɛedda lweqt, 200000-nni txedmeḍ zzi-s. Txedmeḍ, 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 ami dayen tejniḍ-d leɛjeb zzi-s. Ilḥeq-d yiwen n wass, din ilhar iḥwaǧ. Ilḥeq-d lweqt iḥwaǧ. I din ilhar: "A yemma, lexlaṣ-nni i txellṣeḍ akkenni, xelleṣ-iyi-d." Acḥal ara s-ifk? Ha? Acḥal ara s-ifk? Ha? Sik 200000. Mi 200000-nni ixdem zzi-sen, irbeḥ zzi-sen. D acu s-inna urgaz-ayi? Cuf, ṣṣidq d lamana. Mi ɣ-d-iḥka akka Nnbi akka, mačči d timucuha kan akka-yi ad nesfayed akka, neẓẓul lǧumuɛa, nruḥ lɛaris-ayi, iḥka-yaɣ-d ccix tamacahut. Wayi d dders. Wayi d dders. D acu i s-inna urgaz-nni? Inna-as: "Ya hada." Inna-as: "Twalaḍ merra ayen yellan d tifunasin-ayi, d ileɣman-ayi, d irden-ayi?" Inna-as: "Merra d agla-k." Faqala: "Atahza'u bi?" Testehzayt zi? Qala: "Inni la astahzi'u bik." Wellah ma stehziɣ fell-ak. Ar cci merra ayen i teswaliḍ d lmelk-ik. Qal: "Fa-axadahu fa-dahaba bihi wa lam yatruk cay'an." Allahumma, wiki i d irgazen i d-iwan ad idɛu Rebbi. U ma dɛan Rebbi, ad sen-d-istajeb Rebbi lɛalamin biḥeqq. Ama yiwen i yellan idɛu Rebbi ṣṣbeḥ leɛca, akken wellah dɛiɣ, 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 ɛyiɣ. I wacu teɛyiḍ? Vérifier leɛmer-ik. Ɛad la mise à jour i leɛmer-ik. Ur d-yenni ara Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam f urgaz-nni i yellan iwwi-d kul sabab min asbab istijabat dduɛa. D amsafer, wa ssafar sabab min asbab istijabat dduɛa, muḍṭar, wal muḍṭar sabab min asbab istijabat dduɛa, faqala rajulun acɛata aɣbar. Ha? Inna-yak issali ifassen-is: "Ya Rab, ya Rab, ya Rab, wa maṭɛamuhu ḥaram, wa macrabuhu ḥaram, wa malbasuhu ḥaram, fa anna yustajabu lah?" D llebsa-ines, d tisis-ines, d lmakla-ines, kullec s leḥram. Wa d issali ifassen-is: "Ya Rab, ya Rab." Inna-k anda ara s-d-istajab Rebbi i yiwen am wayi? Walakin Rebbi yenna-d: "Istajab lilmuttaqin, wa man yattaqi llaha yajɛal lahu maxraja." Inna-as: "Ya Rebbi, ma twalaḍ ayen i xedmeɣ i wudem-ik, ya Rebbi, ferrej fell-aneɣ." Fafarajat ɛanhum faxaraju. F wayi, ay aytma, d dders, d rrisala i waytmaten-nneɣ ttejjar. Wi akken i d-ittawin ixeddamen, ur sen-ttaken ara lxedma-nsen, ur sen-ttaken ara lḥeqq n tidi-nsen. Ya imma ad t-ičč, ad t-issabuṭi, ad t-iskrukri, ya imma ur s-ittafk ara lḥeqq-is akken ikmel. Wa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar: "Thalathatun ana xasmuhum yawma lqiyama." Wallahi, ar inna-yak ar tlata, ar d nekki i d ixṣimen-nsen yawm lqiyama. Subḥan Allah. Terḍiḍ ad yili Rebbi d axṣim-ik yawm lqiyama, Nnbi d axṣim-ik yawm lqiyama? Terḍiḍ ad yili Nnbi d axṣim-ik yawm lqiyama? La cak annu Nnbi ma yella d axṣim-ik yawm lqiyama, tban nnatija, annu ad txesreḍ. من بينهم رجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه حقه. Wallahi, ay aytma, wallahi, thumma billahi, thumma tallah. Ar iwsa-yi-d argaz ar dayi ar lbiru, ar ittru-yi-d imeṭṭawen. Subḥan Allah. Irgazen ur ttrun ara. Neqqar-as akka nekkni s teqbaylit, irgazen ur ttrun ara. Walakin argaz ma yella issaweḍ tejreḥ-as tasa-s ittru, taɛeḍ tawaɣit. Inna-yak ar xedmeɣ ur ixliṣ ara. Inna-yak ur ixliṣ ara. Wa i d-iqqar ccher yiṭen, ccher yiṭen neɣ ccher yiṭen. Inna-yak ma yella ixelṣ-iyi ay d-isquṭer d asquṭer akka. Inna-yak ma yettikkat ccher, ccher yiṭen. أعط الأجير حقه. I d-iqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, أعط الأجير حقه قبل أن يجف عرقه. Efk i uxeddam tidi-ines uqbel ma tekkaw tidi-ines. Ixdem-ak lxedma di lḥeqq lweqt, efk-as lḥeqq-is. Argaz ittɛassa-t-id ad ixelleṣ di kra, ittɛassa-t-id ad ixelleṣ trisiti, ittɛassa-t-id ad ixelleṣ aman, ittɛassa-t-id amuṭin, ittɛassa-t-id l'ordonnance. La cak annahu win akken i yellan deffir-s, aql-aɣ deg lweqt ur irḥem ara. Win i yellan d akerray, 30 jours ur ak-d-isṭuṭ ar tewwurt uxxam. Lḥeqq lekra, lekra-inu. Ma ur txellṣeḍ ara trisiti ur k-reḥmen ara, ad k-kupin. Txellṣeḍ ara aman ad k-kupin. Ma ur txelliṣeḍ ara kra ad k-issufeɣ. Wi merra aql-ik tɛeṭṭleḍ argaz-ayi. Win ara d-iččen tidi n yemma-s. F wayi argaz-ayi efk-aɣ-d dders. وبالمقابل كذلك أنه ur neshut ara كذلك الأمانة i ixeddamen. Asmi ara k-issers argaz deg umkan yellan, ilaq ad tiliḍ amin. Ilaq ur txeddɛeḍ ara amɛellem-inek. Xdem-as lxedma iqumen, wa ida ilaq ad nehḍer. Nniɣ-ak xdem-iyi lxedma iqumen, xdem-iyi lxedma iqumen. Mačči ad k-d-awiɣ cci d amaṣṣiw, ad msefhameɣ ad txedmeḍ axxam ass-a, 15 n yum kan ulac-ik, iwacu? Wala ar helkeɣ, wala ar sɛiɣ ccɣel. Kra imaṣṣiwen anda ihḍu Rebbi ɛla kulli ḥal. Ur ihlik, ur isɛa ccɣel. Iṭṭef-d lxedma i yiṭen anda yiṭen. Ad iwet akka, ad iwet akka. Mi aql-ik tɛeṭṭleḍ lmacaɣil, maṣaliḥ lɛibad. Aql-ik tɛeṭṭleḍ argaz. Neɣ win i yellan ixeddem d acufer, neɣ d arisuvur. Isers-ik amɛellem-nni d lamana, ifka-yak-d lamana. Ma s-teqqareḍ nekk ur yettxelliṣ ara bya, ɛsa ad greɣ kra ar lǧib. Wayi d ameṣruf. D ameṣruf, la journée-inu, leɛtab-inu. Amana. Ilaq tuaddi, يا أيها الذين آمنوا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Efk-ak-d yiwen lamana, efk-as lamana-ines. Efk-as akken tella. Efk-as akken tella. Ixdem-ik deg umkan am winna, am yefka ttiqa zik. Ttiqa-nni tesruḥeḍ-tt gar-ak d Rebbi awalen, tesruḥeḍ-tt gar-ak d lɛebd-ayi, netta balak ur d-iwara s lexbar. Mi gar-ak d Rebbi, Rebbi iɛlem. Gar-ak d Rebbi, Rebbi iɛlem. Ixdem-ik deg laka-s ur s-tuci ara 100 frank. S-qqar-as ti d lḥeqq-iw, ti d leɛtab-inu. Illa yiwen yemma-tneɣ, tayi hedreɣ-tt-id déjà, mais maɛlic ad s-d-ɛawdeɣ, parce que xilla waytma-tneɣ sseqsayen-iyi-d fell-as. Annu llan kra waytma-tneɣ, mi ara t-iceyyeɛ amɛellem-ines, u tayi inna-yi-tt-id yiwen cexṣiyan, wayi isnuzay pièces détachées. Ini-d a ccix, wellah ara k-seqsiɣ deg lmuɛamala-yi, d acu ara yi-d-tiniḍ zzi-s? Ini-ak d axeddam matalan, ixeddem deg lluzin, ad t-id-iceyyeɛ amɛellem-ines. Ḥwaǧen tapyast. Illa d acu i sen-yettwaɣen deg lluzin-nni, ḥwaǧen tapyast. Ad iruḥ ad t-iceyyeɛ, aɣ-id tapyast-nni. S lebbu, kullec. Pourvu que ataya ad tt-id, acḥal i tt-id-uɣiɣ, wa tt-yawi umɛellem-ines, wa tt-ixelleṣ. Ini-ak mi ara d-yas ɣur-i dayi, ini-ak ttqacaren-iyi, ssawalen-iyi, bɣan ad yi-d-kksen. Qqaren matalan tapyast-nni txeddem 30 imelyan, ad yi-d-inin matalan ḥseb-iyi-d 2 imelyan u 800. Ini-ak mi ara s-ḥesbeɣ 2 imelyan u 800, ini-ak 200000-nni ittawi-tent netta, ini-ak wa ad ikteb lebbu 2 imelyan u 800, wa s-tt-yawi umɛellem-ines, ɛla asas, ad s-iniɣ ɛafwan, xdem-iyi-d lebbu n 3 imelyan. Mačči 2 imelyan u 800. Ɛla asas annu txeddem 3 imelyan, d ṣṣeḥ txeddem 3 imelyan, mais 200000-nni k-qqaren-k d leɛtab-iw. Labudda ad sawmeɣ-t, labudda ad qecreɣ-t, labudda ad kaza. Ya, ur iǧuz ara akka annect-a ay aytma. Amɛellem-nni iceyyeɛ-ik d lamana. Ɣas ukan tqecreḍ, ɣas ukan winna iḥseb-ak 2 imelyun u 800, kteb-as a yemma lebon 2 imelyun u 800. Kteb ara 3 imelyan. Senzeɣ-ak-tt-id 2 imelyan u 800, ad k-d-ɛelleɣ lebon 2 imelyan. Ucu ad k-d-ɛelleɣ lebon 3 imelyan, nekk i ɣef fkiɣ, senzeɣ-ak-tt-id 2 imelyan u 800. 200000-nni tewwiḍ-ten. Walakin amɛellem-inek ad ixelleṣ 3 imelyan. Yeɛni txeddmeḍ f rreqba n umɛellem-inek? Ur d-iwwi ara akka annect-a, tid lamana. Waqis, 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 ay aytma. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم, i d-iqqaren ay aytma: يا معشر التجار، إن التجار يبعثون يوم القيامة فجار، إلا من اتقى الله وبر وصدق. Wallahi ay aytma, ar lkumers iwɛer. Wallahi ay aytma, ar lkumers iwɛer. Ma d lḥaǧa i isehlen. Ma d lḥaǧa i isehlen, tura lkumers mi ara d-nini iwɛer, tura aytmaten-nneɣ k-iqqar xaṭi ishel. Iwacu? Ssneɣ lxerǧat, ssneɣ ddexlat, ssneɣ amek, mačči d win i d lmeqṣud. Lmeqṣud lkumers iwɛer, iwɛer ad tawiḍ taḥlalt-nni akka à 100%. Wallahi ay aytma ar iwɛer. Zzit rrecwat, ddexlat wa lxerǧat, ayen ur neɛlem d acu-t. أسأل الله عز وجل أن يرحمنا برحمته، وأن يفرج هم المهمومين، وأن ينفس كرب المكروبين، وأن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين من المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. آمين، آمين، والحمد لله رب العالمين. أستسمحكم يا إخوة على الإطالة، بارك الله فيكم.